Ko te kura e whai ake nei, ko te Kura Kaupapa Māori o Otepou, noroto mai o Tauranga Moana. Ana, ko tā rātou hōtaka i tēnei taunei e whakātu atu ana i te mana, te tapu, te ihi me te wehi o tā rātou Tauranga Moanatanga. Tēnā, mā takitaki atu tātou. E mihi ana ki aorara, Karupa, o putenga e tuake nei. He mahi nui ki te pōhiri mai i ngā kura katoa o te motu, ki te taho o te pūwhariki, te whānau o te moro, rau ko te kura kōkiri. Ko tēnei take mea tuatahi, e ratana nau ki tēnei mahi. He tino nui tēnei mahi kia hau nā te mea ki roto i taku whānau ko o te tangata tuatahi ki te mahi te kapahaka, me te manukura o te kapa, so tino hikaka. He aroha nui taku whānau kia hau mo te mahi kapahaka, kei te whirangi au ki te mahi tone ki roto ki taku whānau, nā te mea te rapea ka mahi aku tamaiti te kapahaka. Kei te ako ai pēha ki te tiakinga i ngā tamariki, pēha ki te ki atu me whakarongo rātai. And he pai nā te mea kei te awhinau i ngā tutors, me ngā tangata i awhinau i a mātou. Tēnei pohiri, ka tino pai, ka pohiri atu mātou i ngā haka, no motu ke, no whenua ke, ki Tauranga Moana, me te mana kuratahi. He aronga nui nā te me mahi mai rākau, me te tau ngā hihi o kopi parapara, i awhina mai ngā kōtiro i te mahi te mau rākau, i ēnei tau e rua, e toru. E mihi ana ki aorara. Tēnā hikaka rātou mo te tū ki Tauranga Moana, i moi te motu o Aotearoa.